Laitai ni, September 19. Tuni sim ding Paunak a lian 28, a neu 13 pan 14. A mawhna pulakin a kikhel mite in hehpihna ngah ding uh hi. Paunak 28:13. Khrist hong puak kikhelna. Ka veilam mit gei-a cithak dan a phual pen makeup tawh ka sel zel hi. Ka thusim bel tawmvei bang a sel zo zel ka hi hi. Ahi hangin tua tawh hong man loin hong bawkin hong kilat semsem ciangin siavuan tawh kilak ding a kul lam ka thei hi. Zato ka pai ni ding zingsangin a ngeina bangin makeup tawh ka sel sawm a, ka khawl kik hi. Siavuan pan hoihtakin hong muhsakin hong dam ding ka lunggulh zaw hi. Mawhna tua bangin sel ding na hanciam ngei hiam? Na hanciam ngei leh nang le nang kiphawk giugiau napi cin, na lawmte le na innkuanpihte tungah na gen loh, thungetna zong na hel loh thu khatpeuh om kha hi ding hi. Tua pen midangten zong tua ci uh ahih manin a thupi lo khatin na ngaihsut khak man zong hi ding hi. Ahi zongin tua bangin mawhna in i nuntakna a sim thamin hong nawngkaisak ciangin kha lam khantohna om thei lo hi. Paunak 28:13 ah, a khialhna a im mite daupai lo ding ci hi. A lungdamhuai thu ah, a mawhna pulakin a kikhel mite in hehpihna ngah ding uh hi, ci-in na gen zom hi. Pasian zia bangin nungta in khial i kisakte i pulak pahpah ding thubaih lo thei hi. Ahi zongin hong hehpihna in tua bang thuaksate kiniamkhiatna tawh hong hih zosak hi. Tua bangin thaisan laitak mah in Khrist kha vangliatna muak thei leng khialh nading thute i nial zo ding hi. Pasian lamlahna tawh hi peuh leh kikhelna piang thei a, kha cidamna hong pia ding hi. Mawhna pulak ding na ngaihsut ciangin bang hangin Pasian itna in tha hong pia ding hiam? Na galpa in na mawhna sungah hong koici khem hiam? Pasian aw, ka mawhnate nang kong ap zawh ding hong huh in. Amen.